Phaidi hwnkhe friend song, chwng tini nailaisinai. Friend song, chini Tripura University ni jara lower division clerk tai multitasking staff ni je online apply khaikha, norokni je acknowledgement tai documents no chwng hard copy ma pathungnai post office ni bisingtwi. Abono bahai khe pathungnai, abono ang kisa sa nongno sanai. Omo kunu aswk kutukya, easy se ekdom. Je norok apply khaimani pore je nongni acknowledgement ba application form je copy mankha norok, omtwi khe print khaina khna norok. Khainani hwnkhe nongni login ID o thangwi login khlaiwi print khaina di. Omtwi khe mankha na, omtwi tolao, jotoni tolao norokni omtwi signature of candidate hinwi tongo. O jaga signature rwdi. Hwnkhe je o copy no, o copy ni logi o khe norok nongni je document xerox ma rwnai. Stapler bai pin khainai je document xerox ma rwnai. A document no je document rwo norok, norokni tamo tamo document nangnai abo ang tabuk sanai, naidi. Norokni madhyamik ni admit ma rwnai norok, logi tai madhyamik ni mark sheet ma rwnai, friend song. Hinkhe jara multitasking apply khaikha, borok to madhyamik pass wngkha hwnkhe apply khaio. Borokni tai kunu 12 kwrwi, BA kwrwi ba MA kwrwi abo hai wng tongmano, madhyamik pass simi wngwi tongmano. Abo hai rok sudu madhyamik mark sheet simi rohornai tai admit card rohornai. Hinkhe jara 12 bo pass wngjak, graduation bo complete khaijak, post graduate bo complete khaijak, hinkhe norok madhyamik mark sheet, arpore 12 mark sheet, madhyamik admission nangnai nangnai, arpore tai joto nongni all mark sheet tongmani ango, BA hinkhe BA, BCom khe BCom, MA khe MA, joto mark sheet tongmani norok ma rohornai xerox. A xerox o norokni self attested rwui, self attested rwui, tar mane norokni je a xerox khlaimani document je nongni madhyamik admit, madhyamik mark sheet, tei 12 mark sheet, tei onyo mark sheet tongmani je a jagao xerox o norok soi ri rwdi nongni bumung swi. Hinkhe tai tamo ma rwnai, ST certificate ma rwnai, xerox, aro bo soi ri ma rwnai, PRTC, tei Aadhaar card. Aadhaar card kwrwi hwnkha hwnkhe norokni voter card, PAN card, jodi bank passport, tai driving license, amo hai rok tongkha hwnkhe norok rohor mano, Aadhaar card tongkha hwnkhe Aadhaar card simi rohor khe nwngo logi, omo khe ID proof hisabwi. Hinkhe jara lower division clerk rok rwkha ba nini jikunu experience tongkha hwnkhe experience certificate rohor mano, jodi nini computer certificate tongkha hwnkhe computer certificate rohor mano. Ang norokno saphinai computer certificate tongkha hwnkhe rohorwi mano, kwrwi hwnkha hwnkhe to rohorna nangya. Tamo tamo rohornai, madhyamik admit, madhyamik mark sheet, 12 mark sheet, jodi tai onyo kwbang tongkha hwnkhe onyo mark sheet rohorbaidi final ni, tai ST certificate, PRTC, arpore Aadhaar card. Hinkhe omo wngkha o je document wngkha xerox khlainai, xerox o nongni soi ri rwdi, self attested hwnwi bono. Hinkhe je o je chini acknowledgement copy no print khaijak ni logi o khe ukulogo khe bongno subui rwbaidi pin bai khe. Subui rwbaikha hinkhe norok duluinai khamo, kaisa kham painai norok, omo hai kham, kham painai, o khamo norok dai rwnai, kham bisingo norok danai, daui nai khaksa bwkhang norok swinai, post apply for, hinwi swinai, post apply for, jodi nwng lower division clerk rwkha hinkhe lower division clerk oro swinai, nwng multitasking staff rwkha hinkhe multitasking staff oro swinai. Hinkhe oro advertisement nong hwnkha khe obono tongnai. Norok omo yak bai no swinai di friend song, omo o jaga ang type khlaijak phunuk phano norok yak bai no swidi kunu wngya. Hinkhe advertisement nong hinkhe TU/02/2020 norok rwnai. Advertisement nong hinkhe bebakno ek, lower division clerk ni thwng, multitasking thwng, bebakno advertisement nong hinkhe ek. Hinkhe jodi norok oro simi je norok post apply khaio, chwng rohordi. Hinkhe nwng jodi duita rw wngkha hinkhe nwng duita no, duita kham tai duita kagoj, duita duita khlainai nwng alada alada khe post twi ma rohornai. Hinkhe je borokni rohorjaknai address wngkha hinkhe obo norok omtwi khe swinai, to the Registrar, Tripura University, Suryamani Nagar, 799022. Aswk address rwkha hinkhe no wngo. Hinkhe Arpore tei khaksa kham ukologo khe norok swinai from hwnwi swinai norok, nini name swidi, nini father name. Nwng o jaga o bwrwi hinkhe DO rwdi, daughter of hwnwi. Arpore village, post office, PS, dist, tai nini pin code number oro. Arpore nini phone number oro swinani ta pokdi friends song. Hwnkha hwnkhe obono norok o kham bisingo dawi je o khamno thepmani pore norok obono twlangwi nai o khamo je nokno o documents tei acknowledgement twlangwi nai norok post office o thanai. Post office o thangwi nai norok a jaga o post office o norokni je kunu local ni sub post office tongo, a sub post office o phano rwi mano norok je kunu nijini area ni thung, buini area ni thung, je nini gana post office tongo, a post office o thangwi norok post office o thangwi register khainai. Norok register khaikha hinkhe norokni 30 taka swk rang nangano. Hinkhe norok aphuru slip kaisa ma langnai, a slip number twlang thani norok amo bai bwswk sogwi kha sogwi ya norok check khai manai. Hinkhe obo wngkha norokni bwswkni tarikni bisingo sogwi nangnai hinkhe 15 tarik January 2021 ni bising sarikni 5ta ni bisingo sogwina nangnai. Hinkhe friends song, je Tripura University o je kunu jaga o nwng tongwi di sogwinani hinkhe 6 din khe 7 din ni bisingo no sogwi o, kunu bepar kwrwi. Sogwinani bagwi, sogwiyana bagwi norok ta kiridi, aboni bagwi norok je phuru rohoro, aphuru je acknowledgement kaisa slip ma mwnai, abo bai norok check khlaijak mano, tora sogwi khe sogwi ya. Hinkhe obo wngkha hinkhe pathumnani process kwrwi, norok obono karwi kunu swngna muchung kha hinkhe ano swngma phiro. Aswkno teisa jotono no haini hai hambai.